Kua whakaingoatia te wahine i mate i ngā waipuke o Te Tai Tokerau. Ko Talia Smith, e 28 ngā tau, nō Te Whanganui-ā-Tara. Kua mārire te āhua ki te ua, heoi e pukea tonu ana ētahi takiwā i te raki e te wai. Kei a Anzac Pikia te pūrongo. He tamāhine, he mokopuna, he māmā kua ngaro i ngā waipuke. Yeah, she's a young woman and 7-year-old son. Absolutely devastating. Just trying to support my friend through through a rough time, you know, long way from home and. I tītī ngahau ia me ōna hoa ka mau ia i tōna waka nā te whakarewatanga o te wai. Nā wai rā ka pakaru ngā tahatika o te awa o Waitangi. She just slipped in and um yeah we couldn't get her out, lost three more people trying to get her out. He ngaromanga anō mō ngā kaiahuwhenua i Te Tai Tokerau, he nui ngā māra kai kua turakina, kua raruraru anō te taha ki ngā āhuaranga hangahanga. This is devastation, devastation for the local community and the local people that have been living here for years. They've never come across something like this, this is a once in a lifetime kind of situation. Kua whai hiko anō te nuinga o ngā kāinga, engari anō mō ētihi atu, ā, kua hiko kore ētihi mō te kotahi wiki. He pakinga matapae huarere mō Te Tai Tokerau mō te nuinga o te wiki i ērā wāhi i pākia kino e te marangai i tērā wiki. Anzac Pikia. Kia ora, give me a kiss. Te Karere.